Cześć, dzisiaj jesteśmy na czwartej odsłonie już Podróżuj z Ignacym. Jesteśmy w Pszowie. Musiałam się trochę oddalić od grupy, bo nie chcę przeszkadzać przewodnikom. Jak zwykle mamy, dzisiaj chyba nie mamy kompletu, albo mamy? W każdym razie mamy około 40 osób i na razie grupa jest razem. Wprowadzamy ich w temat KWK Anna, czyli ogromnego zakładu, którego początki sięgają 1832 roku. No i jesteśmy właśnie w Pszowie. Więc będziemy zwiedzać maszynownię projektu Hansa Pelzinga oryginalnie oraz nadszybie szybu Chrobry 1, który za niedługo zostanie wcielony do Pszowskiego Miejskiego Ośrodka Kultury. I tam kawałek dalej, zresztą pamiętacie to miejsce z Industriady, tam jest wieża szybu Jan i to z kolei za niedługo będzie biblioteka, więc dużo się dzieje. No, postaram się jakoś w miarę zarejestrować tę wycieczkę, żebyście mogli odtworzyć sobie przebieg, kto nie mógł przyjechać, ale będzie ciasno. A kto to przyszedł? Pan Maruda? Podzieliliśmy się na dwie grupy i jedna grupa poszła do maszynowni. Tu mamy nadszybie Chrobrego, tam jest kierownik Andrzej, a tu mamy elektrociepłownię, która dalej działa i dlatego nie można jej zwiedzać. No, to tyle na razie. W ramach czwartej już wycieczki z cyklu Podróżuj z Ignacym udaliśmy się do Pszowa, a konkretnie na obszar dawnej kopalni węgla kamiennego Anna, której początki, jak już wspomniałam, sięgają 1832 roku. Konkretnie 28 lipca 1832 roku aptekarz rybnicki Ferdynand Friedrich August Fritze wystąpił ze zgłoszeniem kopalni z polem podstawowym o wielkości 1200 miar pod nazwą Anna. Akt nadania otrzymał jednak dopiero 24 listopada 1840 roku. Rozpoczęto udostępnienie złoża głębionym szybem Fund, a następnie głębiono szyb Ryszard o początkowej głębokości 40 metrów. W 1842 roku zainstalowano parową maszynę odwadniającą, stąd też pochodzi nazwa tamtego terenu Pszowa Stara Maszyna. W 1847 roku roczne wydobycie wyniosło ponad 3 tony węgla przy zatrudnieniu około 50 robotników. Stosowano wówczas ręczny kołowrót. Kołowrót parowy został zainstalowany przy szybie Ryszard już w 1853 roku. Rozwój kopalni nastąpił wraz z głębieniem szybu Johannes, obecnie nazywanym Jan. Szyb ten w 1856 roku uzyskał głębokość 60 metrów. W tym samym roku została utworzona spółka pod nazwą Skonsolidowana Kopalnia Anna. Dalsza mechanizacja zakładu nastąpiła przez zainstalowanie parowej maszyny odwadniającej i kołowrotu parowego przy szybie Jan. Bardzo istotnym wydarzeniem technicznym było zbudowanie kolejki linowej napowietrznej z kopalni Anna do dworca kolejowego w Czernicy. Kolejką tą transportowano węgiel do załadunku na kolej. W 1888 roku nastąpiło całkowite zalanie kopalni po wdarciu się kurzawki z pokładu Frida. Ponowny rozruch kopalni nastąpił w 1891 roku po usunięciu kurzawki. Eksploatowano wówczas 4 pokłady. W 1897 roku powstało gwarestwo Skonsolidowana Kopalnia Anna, a już rok później kopalnia wydobywała 41 ton węgla przy zatrudnieniu 185 osób. W kopalni pracowały wówczas 4 maszyny parowe o mocy 240 koni mechanicznych oraz korzystano z pracy 7 koni. Na powierzchni kopalni w latach 1908-1911 zbudowano dom towarowy, kasyno, cechownię, tunel murowany pod drogą, łaźnię urzędniczą, zaś mechanizacja na powierzchni obejmowała 5 maszyn parowych o łącznej mocy 1620 koni mechanicznych, 1 kompresor o mocy 650 koni mechanicznych, 4 generatory o mocy 1120 koni mechanicznych zasilające 19 silników na powierzchni i 16 silników na dole kopalni. Głębienie szybu Rudolf, który dzisiaj znamy pod nazwą Chrobry 1, rozpoczęto w 1911 roku. W 1914 połączono kopalnię koleją ze stacją w Olzie. W latach 1914-1919 wybudowano zespół zabudowań szybu Rudolf, czyli dzisiejszego Chrobry 1, według projektu wybitnego architekta Hansa Pelziga. Hans Pelzig był niemieckim architektem wczesnego modernizmu,
ale również scenografem teatralnym i filmowym. Był on jednym z głównych działaczy Werkbundu, czyli organizacji skupiającej architektów, artystów i inżynierów związanych z budownictwem, założonej w 1907 roku. Działalność Werkbundu miała znaczący wpływ na rozwój idei architektury modernistycznej w Niemczech i w innych krajach. Pelcik przejściowo był również przewodniczącym Werkbundu w latach 1919-1922. W czasie wojny kopalnia została włączona pod zarząd komisaryczny Głównego Urzędu Powierniczego Wschód. Następnie w 1940 roku zostało utworzone przedsiębiorstwo filialne, wcielając zakład do koncernu Hermann Göring. W latach 1942-43 nastąpiło pogłębienie szybu Chrobry 1 do poziomu 500 metrów. Na skutek działań wojennych uszkodzeniu uległa kotłownia wraz z rozdzielnią stacji generatorów oraz sieć wysokiego napięcia. Z powodu braku energii elektrycznej nastąpiło zatopienie budowanego w tym czasie poziomu 500. Zniszczeniu uległa bocznica i linia kolejowa. Ponadto wysadzono wiadukt nad bocznicą kolejową. Sowieci wkroczyli do Pszowa 27 marca 1945 roku. Od kwietnia 1945 roku kopalnia należała do Rybnickiego Zjednoczenia Przemysłu Węglowego. Już w 1954 roku wybudowano nową kolejkę linową do transportu kamienia z kopalni na zwałowisko Wrzosy o wydajności 130 ton na godzinę. 15 maja 2019 roku Spółka Restrukturyzacji Kopalń przekazała tereny po zamkniętej kopalni Anna o wartości ponad 4,5 miliona złotych gminie. Gmina Przów zyskała w ten sposób tereny o powierzchni ponad 7 hektarów, na których już w niedalekiej przyszłości powstanie Centrum Kultury i Biblioteka. Jestem totalnie spieczona. Totalnie. Mam nadzieję, że będę w stanie poskładać to wideo.